ए boano otorina Tangkama? obo o service ji doctor hini hinjangnai ta hingke ang bono prai 6 mas ro kaithanga ang kuno kebon kuno kok saya mane ang one borokno mane news tikhlai oi de kok salai mano hnoi ang bobe onek contract khai sainani phone bo receive khailia kisu khailia bo prai 6 mas kaithanga hingke bo ano kisa kisa kok sawo hingke bo khana renai soni renai hini sawo olka motham mothai ruwa ni kongno bo khana naiya hingke olokai bok renai ahai nai simi sawi olokai payo olokai tai receive se khaipla ya phone hingkai prai 6 mas kaithanga ano bo otorina hnoi 15,000 ang nahar mata 15,000 ni 15,000 কত অত ফ্রি অফ কস্ট জানে কত মানলা aw sar abo to ang si angka karan ka bo ano sawo nono 10 dini bising na ang otori ruwana na ano rangri di hin saka ka ang rangri de ka bono gul pe khaye ang ano aro porman proof tongo hingke ang bono ka bo ano one request khai ang ka ni serai news tabe ni rang no se obo ang ani serai news tabe ni rang no se bini bai no tai ko dera soro gui bo maya yang auto bo maya yang ani serai bo bedalangi to khani dong lu ko belai ke jamla ka ang bono sa rang pa ki bilidi abo hai bi apple khai hai bo apple khai kun ko bo sai bo nungbo ga bo ni kami ba tam ang yang matai parani matai kaming ta sa Kolangpur ni kolonpur ani bung kha juddo monita sampai tabuk tam nainen ei abo nang tam khalai man sar abo no nang nong ni thanang request khai ta जोंथ' नरक रांलायफोरबो साइमिया aw sar aw thik aw नरकनि थानि प्रमाण दंखायबा ang proman kha tong sar ननां केस रिदिबो साइमिया तार दिबो साइमिया फियाबा sar जे तंकसं व्यक्तिनो कुकुबुइनो अबो हाइके फेम लगै रिमेनो रिनाय हिनै tlangman hingkabo fraud acha sar fraud ni kerong raida rakhok jak tongo bini mungo mamla khladi saya do acha sar ni saisaba nongchol na ko ya bai kemla tabo digital jotno शिक्षा दीक्षा किसा मिसा tongo फोरोंलाया नांगिया sar नोंनि लामा गोबांमा दङ मामला खायमानो नोंनि तामनानै कुसुक दरबाराव थांमानो acha sar बेनि एगेन्स्ट कुकु बुइनो अपाते मं सय कुकु पारि दंहाय याखायबा नों लुकुरंनि बसकांगो फायमानो जाते नों हाय फरता खलाजाथुन ताइ तंगसं लुकुरक हे देबा অবশ্যই স্যার Hingga website no moi tini wahai ni hai video update kadal di fajar ke website no pula no video no thamil tai tai dal no kam ki sai makna ba kam ki buji makna tini video ba wahai no hingga website no bagi tini wahai ni hai black no wana masih jaba kini masih ja hai hai datang sidang mulai ga zaga social media ba hingga website no pula no video istri no iba kam ki sai makni tongna ba kam ki buji manai tongna tini video ba wahai no hingga website tini video go wasi tam ne bela website hai hai black no sini khorok sa takok hai black no social media ba fainai hai sini service de promano hai 15,000 rang thoi chai jaga ni ne blake no social media bisin ti jang tini hai noi maka te amni yang lo saka sini otako hai sini service de proma saka sini otako no hai rang 15,000 na hamani yagulo hai 10 din ni 10-15 din ni yagulo nono otori nai hinai saka amni yagulo hai auto manjani bagai sini otako tini chalo sini logo rong no hai saimani nan bagai phajak bete amni yagulo saka sini otako hai rang 15,000 na hoise sini service de broma auto ria kicho ya rang mo phiro ria call khaima ba call receive khaya o hai rok ni nai sini o tako belai keno sini logrong no sai kana dika hega babs no puila no mablin no ba kam ke sai mani tongna phani hega babs je biti kok sai hoi hai sing sino tako ni khong bisin de ba mable bisin de se kisa kam ki kok khana nala ne ba boji na le na hega babs no kisa kam ke nai tong di tin no mablin no tamne blo ba hai auto ri na ne je Rita ya 15,000 rang sa mani bagay na balay kana sino tako hai sin lo korong no kam ke sarai ke sai kana dika paling ka pasan sing kita kam ke nan nan na tene no mo pleno ano otorina Tangkama obo o service ji doctor hini hinjangnai ta hingke ang bono prai 6 mas ro kaithanga ang kuno kebon kuno kok saya mane ang one borokno mane news tikhlai oi de kok salai mano hnoi ang bobe onek contract khai sainani phone bo receive khailia kisu khailia bo prai 6 mas kaithanga hingke bo ano kisa kisa kok sawo hingke bo khana renai soni renai hini sawo olka motham mothai ruwa ni kongno bo khana naiya hingke olokai bok renai ahai nai simi sawi olokai payo olokai tai receive se khaipla ya phone hingkai prai 6 mas kaithanga ano bo otorina hnoi 15,000 ang nahar mata 15,000 ni 15,000 কত অত ফ্রি অফ কস্ট জানে কত মানলা
sar abo to ang si angka karan ka bo ano sawo nono 10 dini bising na ang otori ruwana na ano rangri di hin saka ka ang rangri de ka bono gul pe khaye ang ano aro porman proof tongo ingke ang bono ka bo ano one request khaye ang ka ni serai news tabe ni rang no se obo ang ani serai news tabe ni rang no se bini bai no tai go dera da soro gui bu maya yang auto bu maya yang ani serai bu be dalang ni to khani nong lu khong bela ke jam ka ang bono sa rang pa ki bi di abo hai apple kaya hai apple kaya kono ko bo saya bo nung bo ga boni pakitam ang yang matai para ni matai kami ta sa Kolanpur ni kolonpur ani bung ka juddo monita santai tabuk tam nai nang abo nang tam khalai man sar abo no nang nong ni thanang request khayu ta जों to norok rang rilai purbo saimiya aw sar aw thik aw norok ni thani proman tongkhaiba ang proman kha tong sar nonang case ri dibo saimiya tar dibo saimiya phiaba sar je tongkosong ব্যক্তি no kukubui no obo haike phem logoi rime no rinai hinai tlangman hingka fraud acha sar fraud ni kerong raja rakhok jak tongo bini mungo mamla khladi saya do acha sar ni sai sabe nongchol na ko ya baike mala tabo digital jotono sikka dikha kisa misa tongo phrenglaya nangya sar nini lama kabangma tongo mamla khaimano nini tam nani kusuk dorbaro thangmano acha sar bini against to kukubui no opati mong soi kukubui pari tonghai yakhaiba nung lukurok ne baskango phaimano jate nung hai khorota khlaja thun tai tongo song lukurok he deba অবশ্যই স্যার ang obo no nang ni thane nakar sano sar do ani number le karon boroman kha ang obo ang aro mane ang onek borong ni thani man rutu koi na haka ni na man ang khai ta ingke onek khoroksan borong thani man kha ang nung bai kok sana nang khub ingke nung bai jora de mano maya nang kok ro sa haje gida dora sa kaisabo ang jokhon bono coverage bini samung kahamni no nugui coverage khlake abo to no e afro no koi ang ni na mano mane ang nagra dikisa ang tamo kok saka o jorabo sir phiaba lukuro kahamke khunju kaisomya ni kaisomai khnaya ne bagi tini odo sangbai khado acha sir o jorabo ang okok no sabo background joto ব্যক্তি joto borok ni na tongo kebo siko kebo mangkhong kebo jelok laja kebo bolong brok laja kebo politician leader paithago je ong halogo phaye bini samung kahampango hayapango haideba acha sir be bini boto background tongo ani boto tongo ni boto tongo sir okok ang sabo pia bortoman jeta practicalo bini samung khaimani kaham okok sawang bobishoto thinango in future amo no bobishot bani naine kurun kebo kurui wan sukni lukurok ne ang okok si sau ঠিক bishodjit borok kaham ni saya prubang ঠিক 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 piaba durbagyo yok sanang musungja bosongba masa ya manang ya bosongba masa masa mana manang আও ঠিক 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 ini o dosa jai hok nung lukurone beskang phaina hengka ba phaimano nini evidence to hengka ba jeng coverage khaimano kokrui আও abono na ang bini thani nakarsan ang kono do ti prasa bo samo kaise bo gana gana rinai na ang tula sikor ni kaise tongo bini bung ang maya bo bahane 15000 ang de ja bin ke bahe ni mapu ga bana onek bar phun kai haro ang tam khai man chenai tam khai nai ang 10300 test pa jago tabu ang bo auto des phan mal masalang no hnoi ang rang ri mala tabung mali ya na no bai bai na no sahalayo ingke ang to ta ang jemangre ang tam sa nong ni kami o khorak bosir rijak to nini je bung manone mote ani bumung mama mote hengka to oro chini gobo tongo chinaro bo dui tin ang be charjona kala ta ni para o simin charjona ang je saimama mote ta abo ka 1000 ka diban bumung le abo rakesh hengka te kesa rakesh ni buai ni bung lang malia bo acha bisun to ka hengka borong ni tongo ta ke borong no puru bong bo puru phunuri mano Oke, borok bana senglai jau tamu nung mana senda maya da nung siasa 15000 orang woi terima saya tang nung mangre tini haza ke tang mana ni akhir ko borok bana juktiro nala jau tam khailai ni ni hinglai jata sa Oke, ang obono no bini thana ang nakar sano do sa karon ang to ekdom kori borok si do ang ani nong norong nukha bosai mana na Oke, ani serai tawi ko college hangnani khub ngo bejo ka bini stabe no man no ang auto de man hunu kutung ri thari ri jakha Ge bos 10 din je সময় নামাবা ge মাখা মানানো nei wansuge business tabe nangno angbo sabai si jaka mane ri jaka to joma oke nangano ni google pay khlaimani transfer ke hodi
ঠিক রহনে রহনে আনছা WhatsApp tuh rohdi anine engke voice message no lukurane buskang tu wan engke botte kaisa mohai khaika do olakha boano 10 din somerikha sikangka thing no kha bo bina je Google Pay to khairi makha ang bin Google Pay to kha naini makha bojoto delete kaijibika ang olakha photo bui nara ang screenshot ka nara gise taw mo ang goi nara ton mo bisingi kha binara ni jodi Google Pay ti naina ka joto delete khaisibika bo ang nai pekya engke bini u 20 laso 20 ang Google Pay kha horu এই আবহাওয়া জাগতা engke olakha neng thani screenshot to tongkho tongo sar ang abono photo bui nara jakta screenshot ka nara jakta